siyaphakama ukumonga, kodwa ngendalo azilingani inkosi, ziyashiyana. Ukuthetha kwazo kuyehluka. Namhla kuthethe yongamele ezinye, namhla kuthethe ikumkani yekumkani, yakhomba ngomnwe, yathetha ngomlomo wayo. Kwenzeka wavuma umntaka ngubesizwe walandela, ngoba kaloku akufika amaxesha wakugqitya umsebenzi, akuthambeka amalanga, ziyagoduka iintaka, zirhogola imithonyama iinkomo ezimalunda, iigusha ezimadelekwana lilifa lamaqhiga. Ewe kaloku indulukile laa nto, yahamba yandanda njengotebetebana, yandanda yashiya abantu bentsizisa. Vumani kaloku, ngoba kaloku ivume ngokwayo. Okwethu ukukhala kuyakuthetha ntoni na kumdali? Hlalani phantsi mabandla, umntakaJonghlanga, ngoba kaloku namhla uza kuthetha. Khe ndeva abantu beteteza bethi akayanga esikolweni. Thina nto zimbonileyo siyayazi. Uyinqithile iminyaka eyunivesithi, waphuma sethetha lwimi lumbi. Namhla uza kutolika ulwimi loThixo phezulu, kuba kaloku uyayazi akazibeke kwesi sikhundla wabekwa ngumdali. Thetha ke ezwelibanzi, thetha naba bantu, thetha uhewule. Ilizwe lakokwethu linxunguphele, ihlabathi limaxongo, lifuna abantu abakhonjwe ngumnwe kaThixo. Ngaba siyaphazama na? AsingoThixo na wakukhomba esiswini kunoMosko, asingoThixo na wakhomba uJonghlanga kunoVoti, akukhonjwanga ujonga ilizwe na kwisisu sentombi kaMakhawula. Thetha ke namhla, hlezi uThixo eve, ngoba kaloku uSandile uvumile, wavuma uba kuhambe yena ngoname, ukuze kuthetha abantu abanjengani. Nithi nakube nithethile uThixo eve. uThixo akangekanga amthobele umntu amthumileyo, ukuthumile kuThixo. Thetha naba bantu, azwelibanzi, azwelibanzi, asandile.